السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ ياسر مرحيم، واليوم إن شاء الله جينا باش نهضروا على ثاني درس من دروس مادة الفيزياء والكيمياء بالنسبة لمحور الفيزياء وبالضبط مجزوءة الموجات. الدرس الثاني les ondes mécaniques progressives. On a déjà parlé du premier cours, les ondes mécaniques progressives. Maintenant, on va parler, Inch'Allah, du deuxième cours, titré sous le nom des ondes mécaniques progressives périodiques. La comparaison أولية entre les deux titres غنلقاو بان هذا التيتر هذا زايد بالكلمه périodique. d'ailleurs بغيت نقول لكم بان هذا الدرس والدرس اللي قبل منه كيتجمعوا c'est-à-dire vous pouvez trouver un problème اللي تيجمع les deux cours, c'est-à-dire on peut utiliser des choses qu'on a déjà parlé dans le premier cours, les ondes mécaniques progressives, et puis je peux aussi utiliser des relations اللي غادي نشوفوا ان شاء الله اليوم في هذا الكور هذا. Alors, قلنا الاختلاف كاين في كلمة اللي هي périodique, c'est-à-dire que le même concept du premier cours, mais cette fois-ci, il va ولا elle est ajoutée داك le mot périodique, c'est-à-dire que les ondes mécaniques, ils ont un critère périodique. شنو هي périodique, c'est-à-dire ils se répètent de la même façon. هذا هو الجديد. D'accord. Donc بالنسبة لهاد الكور هذا أول حاجة الدراري خصنا نعرفوها c'est de faire la différence entre deux choses. C'est de faire la différence entre deux choses. الله يرضي عليكم. أولا بالضبط entre deux périodicités. Une appelée périodicité temporelle et l'autre appelée périodicité spatiale. نبداو بلا première périodicité. C'est la périodicité spatiale. D'accord. Le symbole ديالها dans le système le symbole ديالها dans le système des symboles, c'est le symbole que vous connaissez déjà ou كاين منكم اللي قالها, c'est lambda. Lambda. Ça s'écrit lambda mais ça se prononce lambda. D'accord. La périodicité, il représente un espace vu que son nom est spatial. Automatiquement la dimension de la une distance, yani L. Alors l'unité dans le système international, c'est le mètre. Que représente la périodicité spatiale? Il représente, alors la définition d'Elha, c'est la distance, bien sûr, c'est la distance minimale entre deux points vibrent en phase. Alors, distance, vu que son unité c'est le mètre, ماشي distance سكتنا mais c'est la distance minimale, c'est-à-dire أصغر مسافة entre deux points vibrent en phase, c'est-à-dire que كيديروا نفس الحركة الاهتزازية. بمعنى إلا كان un point في الماكس فأوتوماتيكمون لو بوان الآخر خصو يكون في الماكس ولكن juste après هذاك لو بوان. داكور. مزيان دابا نشوفو كيفاش. واخا كاينه autre définition, يعني فاش كيقول لكم définir la périodicité spatiale en مثلا en une phrase, ولكن كاينه une autre définition, c'est la distance pour que l'onde se répète identique à elle-même. D'accord. مزيان نكتفي حنا بهاد لا ديفينيسيون هادي اللي مكونه من جمله واحده. الوغ كيفاش كندير نجبد هاد لا بيريوديسيتي سباسيال؟ اول حاجه تيكون عندي هنايا ان اكس داكوغ qui représente l'élongation, et puis هنايا تيكون عندي un axe qui représente la distance. D'accord. Il représente la distance. كتبوها مزيان باردون. وي et puis غادي نحاول نرسم واحد الموجة périodique sinusoïdale plus ou moins. D'accord. مزيان. أنا دابا je voulais tirer le lambda. Alors pour tirer le lambda, il faut choisir d'abord un point. مثلا je vais choisir هاد le point هذا اللي كاين في le pic.
Si je veux lambda, c'est la distance minimale. Donc, entre deux points vivre en face. Le point qui est le sommet. Le point dont je parle maintenant, qui est le sommet, automatiquement, il faut choisir le point qui est le sommet juste après. D'accord? C'est le point. Donc, là. Donc, la distance est la distance est et il y a lambda. Est-ce qu'il y a lambda? Non, il y a une infinité de lambda. Aussi, je peux choisir le point et le point. Donc, بيناتهم كاينه lambda. Je peux choisir le point et je peux choisir juste après le point هذا. Donc la distance بيناتهم هنايا c'est lambda, d'accord. عبد معايا البال هنايا الله يرضي عليكم. J'ai choisi ce point. le point هذا كاين في الزيرو, d'accord. وحتى le point هذا كاين في الزيرو, ولكن الاشكال هو ان le point هذا que j'ai choisi initialement غيبدا la courbe فيه غتبدا تهبط. إلا جيت نختار هذا, non, هذا la courbe غتبدا تطلع. انا je voulais que le point se répète de la même façon. C'est la distance pour que l'onde se répète identique à elle-même. Donc, le point qui est là, donc, d'accord. Donc, ce sont des techniques pour tirer l'onde, mais à condition de la télécom, D. D'accord. مزيان. واخا. غنمشيو دابا لا بيريوديسيتي الثانيه اللي العنوان ديالها او الاسم ديالها لا périodicité هاد المرة temporelle. D'accord. Alors, on a parlé de la périodicité spatiale, maintenant on va parler de la périodicité temporelle. باينة من السمية ديالها أن la dimension ديالها غادي تكون un temps, c'est-à-dire que t. Le symbole dans le système international, c'est Ténit. Et puis l'unité ديالها راه باينة غتكون هي شنو؟ Seconde, car il représente un temps. Donc, هنايا la définition ديالها, je vais répéter le même script que j'ai utilisé في الديفينيسيون الأولى, ولكن à condition الدراري شنو ندير؟ وي شي واحد يجاوبني؟ ما كنرجم شي واحد يجاوبني؟ وي نعتبر أنكم جاوبتوني وي وسمعتكم باسكو d'accord. Donc, je غنقولوا au lieu de dire la distance, je vais dire le temps. D'accord. Donc, c'est le temps. C'est le temps minimal entre deux points vibre en phase. Donc, c'est la même définition. Le script, ولكن j'ai remplacé distance par temps. Car la première, il représente un temps. Pardon, car la première, voilà, la première périodicité, elle représente un espace, c'est-à-dire il représente une distance. Et puis la deuxième, il représente un temps. Qu'est-ce que je vais dire graphiquement T. Alors, de la même manière, je vais dessiner un système d'axes. لاحظ معايا قبيله كانت دي دابا شنو كاين تي. اي بي غادي نحاول نديسيني عاوتاني واحد لا كورب ديالي بيريوديك بلوز او موان مهم داكوغ نفس لا مانيير. الا اخترت هاد لو بوين غنحبس هنايا غير سيت فواسي جو في با بارلي دو لاندا جو في بارلي دو تي دو لا بيريود تي. عاوتاني جو بو شوازير هاد لي دو بوين تي. Je peux choisir ce point et ce point c'est T. D'accord. Donc تقريبا راه نفس لاستوس باش كنجبد لاندا هي باش كنجبد التي. مي لا ديفيرونس اللي غادي ليكم كتكون او نيفو de l'axe des abscisses. الا كانت عندي دي اوتوماتيكمون جو في تيري لاندا اي بي الا كانت عندي تي جو في تيري لا بيريود. دونك هنايا نرد البال. داكوغ مزيان. دابا غنمشيو لا ريلاسيون اللي كتليي لي دو. C'est la vitesse. Alors, من بعد ما شلنا la vitesse في الدرس الأول حتى هنايا je peux calculer la vitesse. Alors, V égale حنا كنعرفو كاملين أن la vitesse كتكون en mètres secondes moins 1, c'est-à-dire la dimension ديالها هي LT moins 1. forcément باش نحقق هاد الشرط هذا خصني تكون لاندا الفوق و التي لتحت pour que la relation ديالي soit homogène. Donc la relation ديال la vitesse c'est lambda
sur T. La longueur d'onde, ah oui, نسيت ما قلت لكمش واحد القضية, c'est que la périodicité spatiale كنسميوها aussi عندها un synonyme, c'est la longueur d'onde. Elle est souvent connue بهذا le nom هذا, la longueur d'onde. دابا مثلا تقدروا تكونوا في القسم كتقولوا لا لونغور دوند, كالكولي لا لونغور دوند, تيغي لا لونغور دوند, هذه اي بي تمشيو مثلا للفرد ولا النهار ديال الوطني ويقولوا لكم لا بيريوديستي سباسيال, وتقولوا لي حق كاع عمرنا قريناها. شوف راه لا لونغور دوند هي لا بيريوديستي سباسيال, داكور, بحال ايوا لا بيريوديستي تومبوريل حتى هي عندها ان نون ديالها, سي لا بيريود, واللي ديجا كتعرفوها من شحال هادي, داكور, كاينه حتى في الالكتريسيتي, سي لا بيريود, داكور, مزيان. Donc, la relation de la vitesse est V égale à lambda sur T. Pour que la relation soit homogène, il faut forcément il faut que la distance et puis il y a un temps. Je peux écrire la relation sous la forme lambda fois n avec n. Oui, c'est la fréquence. Or, n égale à 1 sur T ou T égale 1 sur n. Ça va. Alors, غير كتعرفوا انه la fréquence كتكون en hertz, d'accord. Donc la fréquence doit être en hertz pour que la période soit en secondes, d'accord. مزيان. Donc هنايا pour que la relation ديالي soit homogène وتكون la vitesse en mètres par seconde, la lambda ديالي doit être en mètres et puis le temps ou la période doit être en secondes, وهنايا هادي تكون en hertz et هادي تكون en mètres. Donc كتقولي دابا Yacine, une relation utilisée entre les deux, wesh la première ou la deuxième. Alors, tu peux utiliser la relation هادي si les données اللي عندك هما la longueur d'onde, et puis tu peux utiliser cette relation si les données اللي عندك هما la longueur d'onde et la fréquence, d'accord. مزيان. دابا غادي نمشيو لفقرة واحدة أخرى واللي حتى هي كتحط souvent في les exercices et في الوطني, الفقرة ديال l'état vibratoire. L'état vibratoire. Alors, soit mes deux points vont vibrer en phase, soit mes deux points vont vibrer en opposition de phase. Donc, la question ici, c'est de déterminer est-ce que les points vont vibrer en phase ou bien vont vibrer en opposition de phase. D'accord. Alors, باش تعرف الجواب سهله مهله, je vais te donner واحد l'astuce et puis غادي نكتبوا الحلقه ديال الكور ديالنا. Alors pour que les deux points vibrent en phase ou en opposition de phase, خصني ندوز من واحد la technique. Qu'est-ce que je vais faire? Je vais prendre la distance qui sépare les deux points ديالي. مثلا انايا je vais prendre SN, c'est-à-dire je voulais savoir l'état vibratoire entre les deux points S et M, et je vais la diviser par lambda, d'accord. Un exemple هذا, d'accord. عندي deux cas. Deux cas. Soit l'entier ديالي غيخرج يكون un entier appartenant à l'ensemble n étoiles, soit غيكون l'entier ديالي un entier décimal, c'est-à-dire فيه la virgule. D'accord. المهم حنا on va parler de la virgule, surtout virgule 5. D'accord, surtout je vais parler de virgule 5. هنايا شي حاجة 1,5. Donc deux cas اللي عندي, soit غيخرج لي un entier appartenant à l'ensemble n étoiles, وغيخرج لي عدد فيه الفاصلة وبالضبط فيه الفاصلة 5. alors شنو غادي نقول في الاولى وشنو غادي نقول في الثانيه؟ هذا هو لوبجيكتيف ديال هادشي اللي غادي نقول دابا. alors تبع معايا الله يرضي عليك. الا خديت الاس ام وديفيزيتها على لامدا وخرج لي ان اونتيي كا, وهذا لو كا كينتمي للونسومبل ان étoile. je vais dire que les deux points S et M vibrent en phase. Qu'est-ce que c'est que vibrer en phase? C'est-à-dire il est que le point M في le max حتى le point S غيكون فين في le max. إلا كان le point M في المين حتى le point M غيكون في المين. إلا كان le point
اس في الزيرو وغيطلع حتى لو بوان ام غيكون في الزيرو وغيطلع داكوغ مزيان. الوغ ماشي ديما كيكون اس ام يقدر يكون ا بي بي سي حنا اون بارل دي j'ai pris comme exemple les deux points اس ام يقدر يكونوا d'autres points مثلا ا بي سي دي وقيس على ذلك داكوغ. المهم نفهموا بالاس ام اي بوي نتوما اللي تادابتو مع لا سيتوياسيون ديال ليكزارسيس اللي عندكم. حنا اون دوموند باش انكم تفهموا ماشي باش انكم تحفظوا لا تكنيك داكوغ مزيان. في هذا لو كا هذا je vais dire que SM s'écrit sous la forme SM s'écrit sous la forme K fois lambda وهنايا قلنا لو K doit يكون محصور ولا منتمي لمجموعة النجمة. نمشي للحالة الثانية je vais prendre les deux points SM et je vais diviser par lambda. هاد المرة غادي نلقاو واحد العدد فيه الفاصلة وبالضبط أنايا كيهمني فاصلة 5 داكوغ. دونك شنو غادي نقول S et M هاد المرة مالهم vibre en opposition de phase. C'est-à-dire que إلا كان لو بوان ديالي اس في القمة لو ام كاين في المين. هذا هو المعنى ديال opposition en phase. C'est-à-dire متعاكسين في هذه الحالة. الاس ام كيحقق ليا لا كونديسيون سويفونت اس ام ايكال 2k بلس 1 فوا لامدا دومي. هاد المرة هاديك كتنتمي لان سيتادير تقدر تكون كتبدا من الزيرو داكوغ مزيان. باش نفهم ونكلارسي لا شوز غادي نحاول نشرح بواحد السيبور هنايا. الوغ لاحظ معايا هنايا مزيان الله يرضي عليك. هنايا جو في بروندر مثلا هاد لو بوين هذا داكوغ جو في لابيلي اس et غناخد هاد لو بوين هذا que je vais appeler M. Les deux points S et M في هاد le cas que j'ai choisi vibrent en phase. Pourquoi? Parce que بيناتهم كاينة لاندا. هادي هي لاندا. D'accord? Combien de fois? Une seule fois. Donc la première cas اللي من أجلها ال SM غيفيبري en phase c'est pour K égale à 1. داكوغ مزيان. نقدر ناخد عاوتاني هاد ان اوتر بوين مثلا ناخد مثلا هاد لو بوين هذا que je vais appeler مثلا M prime وبغيت نعرف l'état vibratoire entre S et M prime. Alors S et M prime vibrent en phase. علاش قلت vibrent en phase؟ لان بيناتهم ان نونتي ناتوريل مضروب في لاندا يعني لاندا معاوده بعدد صحيح طبيعي. كيفاش؟ واخا نلاحظ معايا قلنا من هنايا لهنايا سي لاندا الاولى اي بي من هنايا لهنايا سي لاندا الثانيه سي لاندا الثالثة. je vais changer l'exemple d'accord من بعد غنهضروا على هذا l'exemple هذا وحده. نحط لو بوين ديالي هنايا هذا هو ام بريم d'accord. دونك هنايا قلنا لاندا الاولى لا première fois lambda pour la première fois lambda pour la deuxième fois lambda pour la troisième fois et puis هنايا lambda pour la quatrième fois. donc S M prime égale à 4 fois lambda. هنا شرط محقق ليا la condition الأولى. Enfin, je vais dire que les points S, M' vibrent en phase. Donc, d'abord, غناخد un autre exemple. مثلا غناخد le point S ديالي toujours هو في بلاصتو et je vais prendre l'exemple ديال قبيله اللي محيت. غناخد le point ديالي كاين هنايا داكوغ. هذاك je vais appeler مثلا نبدلو السميه نسميوه N وي نسميوه N. بغيت نعرف l'état vibratoire entre S et N. alors شنو غادي ندير؟ لاحظ معايا هنايا كاينه لاندا بور لا بروميير فوا هنايا كاينه لاندا بور لا دوزيام فوا هنايا كاينه لاندا بور لا تروازيام فوا. ولكن اسكو هنايا وصلت للاندا رابع مره؟ نو. عندي هنايا عندي دومي لاندا. هنايا عندي 1.2 لاندا. دونك هنايا يلا عندي 3.5 لاندا. دونك اس ان ايغال 3.5 فوا لاندا داكوغ. دونك هنايا الشرط ديالي اللي محقق واش كاينه الفاصله ولا ما كاينش فاصله؟ وي وبالضبط كاينه فيرغول اش فيرغول 5. دونك جو في دير كو لي بوين اس اي ان فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز داكوغ مزيان. دابا يقدر يبغي يدير لي واحد الاستنتاج هنايا يقول لي كومبار ليتا فيبراتوار ديال اس ام بريم كيما درنا هنايا et puis comparer l'état vibratoire ديال S N prime ويقول لي déduire l'état
vibratoire dit le point M' et le point N. Alors les deux points vibrent en opposition de phase. علاش؟ لأن le point M' vibre en phase مع la source et le point N vibre en opposition de phase مع la source, forcément les deux يكونوا vibrent en opposition de phase. Donc نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا كيفاش الأمر ديال vibrer en phase et vibrer en opposition de phase. La première fois اللي غيكونوا vibrer en opposition de phase, c'est pour k égale à شحال؟ k égale à 0. C'est pour la première fois هنا غتكون k égale à 0. علاش؟ لأنني غادي تجيني 1 demi لاندا هي لاندا فاصلة هي 0.5 لاندا، وفعلا إلا كان لو بوان اس هنايا و لو بوان ام هنايا باردون، إلا كان لو بوان اس هنايا توجور اي لو بوان ام هنايا، فهنايا بيناتهم شنو؟ بيناتهم نص لاندا، 1 demi lambda, d'accord? 1 demi lambda, forcément les deux points ديالي vibrent en opposition de phase. Donc نتمنى تكون فهمتوا هاد الفقرة ديال vivre en phase et vivre en opposition de phase. دابا نمشيو ان شاء الله نهضروا على ثالث حاجة كاينة في هاد الكور هذا، هما لي زوند sonores infrasonores et ultrasonores. Ondes sonores. Alors, les ondes sonores, ce sont des ondes audibles, c'est-à-dire هما les ondes اللي يقدر الإنسان يسمعهم. Les ondes sonores هما des ondes اللي la fréquence ديالهم محصورة ما بين 20 Hz et 20 kHz. أو là, je peux dire 10 000 Hz. أي onde la fréquence ديالها محصورة ما بين 20 et 20 aussi, ولكن كاين اختلاف في الوحدات. 20 Hz et 20 kHz, je peux dire que ces ondes, ils sont des ondes sonores. تحت من 20 Hz, enfin je parle des ondes اللي ماشي مسموعين، et puis من فوق 20 kHz, je parle des ondes اللي ماشي مسموعين، هنا je parle des ondes infrasonores et des ondes ultrasonores. D'accord؟ مزيان. دابا نمشيو نهضروا على حاجة واحدة أخرى، هما لي phénomènes. Alors في الكور ديالنا ديال لي زوند ميكانيك بروغريس بيريوديك غتهضروا على جوج ديال لي فينومين، واحد appelé phénomène de diffraction et l'autre appelé phénomène de dispersion. Donc le premier est appelé phénomène de diffraction, vous parlez du phénomène de diffraction premièrement, phénomène de diffraction. Le phénomène de diffraction est un phénomène qui se produit uniquement aux ondes. Donc, أي حاجة طرا لها le phénomène de diffraction, il représente une onde. ولكن on n'a pas dit onde mécanique ولا هادي ولا هادي، on a dit onde صافي مزيان. وهادي غتنفعنا بزاف في الدرس اللي جاي اللي هو les ondes lumineuses أو لا l'onde électromagnétique. D'accord مزيان. واخا نبداو بالفينومين ديفراكسيون. لو فينومين ديفراكسيون هو واحد لو فينومين اللي ماشي فيريفي دائما وابدا، مي باش يتفيريفي خص واحد لا كونديسيون. شنو هي هاد لا كونديسيون؟ خص لا لونغور دوند لاندا تكون سوبيريور او ايغال ا اش ا. الوغ لاندا كنقصدو بها لا لونغور دوند، اي بي ا كنقصدو بها العرض ديال الفتحه، لا لارجور ديال لا فونت. الوغ باش غادي نعرف انني كنهضر على الفينومين ديفراكسيون، جو في تو دوني دي مو كلي. فين ما تسمع فونت، ouverture, obstacle, forcément في هذاك الشيء اللي جاي غادي تسولوا على لو فينومين دو ديفراكسيون. داكوغ دونك نكون عايق، نكون فايق ونعرف شنو كيتطلب مني. داكوغ مزيان. فين ما نسمع هاد لي 3 فونت اوفرتور ولا اوبستاكل فاوتوماتيكمون جو في بارلي دو فينومين دو ديفراكسيون. الوغ بور كو لو فينومين دو ديفراكسيون سوا فيريفيي خص لاندا تكون سوبيريور او ايغال ا. عندي دو كا، سوا le phénomène غيكون vérifié, soit le phénomène غادي يكون non vérifié. D'accord? باش نشرح غادي نحاول نحط هنايا quelques images. نبداو بهاد ليماج هادي. دونك هنايا كيف ما تتشوفوا جي اون اوفرتور ها هي. داكوغ العرض ديالها هو ا، اي بي هنايا عندي واحد لوند اللي جايه افيك اون سيغتان لونغور دوند. هنايا لو فينومين ديالي ما محققش. داكوغ علاش؟ لحقاش كنشوف ان لوند كيف ما جات كيف ما خرجت، الهيئه ديالها ما تغيراتش، بقات كيف ما هي.
Donc هنايا je vais pas parler du phénomène de diffraction. Donc هنايا pas de diffraction. Pas de diffraction. علاش نهضر با دو ديفراكسيون؟ لان لا كونديسيون ماشي فيريفي. في هذا لو كا هذا اللي انايا فيه دابا اللي ما فيهش لا ديفراكسيون، لاندا غتكون مالها صغر من ا، لاندا غتكون مالها صغر من ا. فورسيمون لون دازت عادي جدا، ما موديفياتش الكاركتير ديالها. داكوغ مزيان. دابا غادي نمشيو لو كا او لو فينومين اي فيريفي. نشوفو كيفاش داير الشكل. ها هو. الوغ في هاد لو كا اللي خديت دابا انا ثانيا، le phénomène elle est vérifié. كيما كتلاحظوا معايا ان l'ouverture ديالي هي هذه A, et puis l'onde كانت جايه rectiligne شويه ولات circulaire. donc il a changé le caractère ديالها ولا شونجات الهيئه ديالها. d'accord. donc هنايا je parle de la diffraction. diffraction. علاش هنا je parle de la diffraction car la condition elle est vérifiée. شنو هي la condition؟ قلنا lambda elle est supérieure ou égale à. donc في هذه الحاله هذه diffraction ما كاينش الكا الاول، اي بي في الحاله الثانيه ديفراكسيون كاينه. هما كيسولوكم كيقول لكم واش كاين لو فينومين ديفراكسيون ولا لا، اي بي باش تعرفوا ان الفينومين كاين ولا لا يسوفي دو كومباري لاندا مع، باسكو هذه هي اللي كتعطيكم واش لو فينومين الي فيريفي ولا ماشي فيريفي. طبعا باش تفيريفي خاص لاندا تكون سوبيريور او ايكال. نشير لواحد النقطه هنايا، هو ان لوند ديالي فاش كتجي كتغير الهيئه ديالها ولكن ما كتغيرش لي بروبريتي ديال الفيزيك. ستادير كو لا فيتاس ديالها اي لا لونغور دون ديالها كيبقاو هما. داكوغ مزيان. نمشيو دابا نهضروا على الفينومين الثاني، سي لو فينومين de dispersion ولا ظاهرة التبدد. Phénomène de dispersion. Alors, وقتاش je parle d'un phénomène de dispersion? C'est lorsque la vitesse dépend de la fréquence. Alors كيفاش غادي ندير نعيق بانني كنهضر على الفينومين دو ديسبيرسيون؟ غتكون كتخدم في ليكزارسيس عادي جدا، اي بي فاش كيوصل الاستاذ لواحد المرحله غايقول لك اون شونج لا فريكونس ولا اون في فاريي لا فريكونس، recalculer la vitesse. عندك جوج ديال لي كا. soit tu vas calculer la vitesse et tu vas la trouver كتساوي داكشي اللي كان في الفقره الاولى. وهنايا je vais dire que la vitesse ne dépend pas de la fréquence, c'est-à-dire que le milieu ديالي est un milieu non dispersif. ou الحاله الثانيه tu vas recalculer la vitesse et غتلقاها بانها مختلفه مع لا فيتاس اللي كالكوليتيو في البارتي الاولى. ففورسيمون هنايا لا فيتاس ديبون دو لا فريكونس، باسكو الحاجه اللي اثرت على لا فيتاس هنا سي لا فريكونس. لا سول شوز كي موديفي سي لا فريكونس. دونك هنايا غادي نقولوا بان لو ميليو ديالي est un milieu dispersif. دونك عندنا جوج ديال لي كا، دو كا. بروميير كا et deuxième. Si on change la fréquence, si n اللي هي la fréquence change mais la vitesse reste CTE constante, le milieu d'Ili est un milieu non dispersif. Milieu non dispersif. Et puis, si n change et aussi v, la vitesse change, là, je parle d'un milieu dispersif. Là, je vais dire le milieu d'Ili est un milieu dispersif. Car dans ce cas, la vitesse fi'lan, dans ce cas, le cas là, fi'lan, la vitesse dépend de la fréquence. D'accord? Mais bien, je vais vous donner quelques exemples. La vitesse de propagation du son dans l'air est toujours V égale 340 mètres par seconde. Quoi que ce soit la fréquence, quelle que soit la fréquence.
quelle que soit la fréquence, je m'excuse, quelle que soit la fréquence ديالي, la vitesse de propagation ديال le son في l'air هي دائما شحال 340. فautomatiquement هنايا la vitesse de propagation ديال le son في l'air ne dépend pas de la fréquence. Donc l'air est un milieu non dispersif. L'air est un milieu non dispersif. نقدر نهضر aussi على la corde. On sait que la vitesse de propagation du nom dans la corde اللي شفتوها في الدرس الأول هي la racine carrée ديال f fois L sur M. D'accord? Donc je peux dire que la corde, corde, c'est la vitesse de propagation de la corde. Je peux dire que la corde est un milieu non dispersif. Pourquoi? Car la vitesse ne dépend pas de la fréquence. Est-ce que l'expression est une relation de la fréquence? Non, forcément, je vais dire que la corde est un milieu non dispersif. نمشيو دابا نهضروا على l'eau. Alors l'eau كتعتبر un milieu dispersif. L'eau, milieu dispersif, car la vitesse فعلا dépend de h, dépend de la fréquence. D'accord? Donc il y a quelques exemples les milieux qui sont dispersifs, les milieux qui sont non dispersifs. En général, خصك تعرف واش le milieu ديالك dispersif ou non dispersif انطلاقا من h من les calculs. Si on change la fréquence, la vitesse change, je pars d'un milieu dispersif. Si on change la fréquence, la vitesse reste constante, le milieu ديالي est un milieu non dispersif. D'accord? Donc هادشي اللي كاين. دونك هادشي اللي كاين. نتمنى ان هاد المعلومات هادي تكون فاتتكم وتكون كونتوا رؤية شاملة على الدرس ديال les ondes mécaniques progressives périodiques. Pour toute question, n'hésitez pas à me la poser ou de me contacter en privé en Instagram. هادشي اللي كاين. نتلاقاو ان شاء الله في الدرس الجاي او في التمرين الجاي. تهلاو.